Kardom donatum putar welcome back lo lindok richu channel lo ilitum pini che thana nang donatum karbi Aron barim amei pi ki bi pining 2025 ke west karbi anglong aphan ke ningduk arni son si mande niliku pisi ningduk arni son mandet ma labang nang litum kilang le pajut thorna nang litum chini po lapen ladak ke chok che ki le an bang ke nang litum comment le than pa chini no tang che litum che thanam no ne pining 2025 karbi Aron barim amei PKB taralang solong laki siamuluk pace tongji pojok Aron tin tame mate area tin tame gari mate basi hum kilo lapen labang so abas kipi hamren penwang bom pongjang rea long bangke bas jingkoi phitlo ada prangsi alang litum ke Aron barim amei kidun dia tumlo bonta ledun dedalo lapen ladak pinaan akisung kilason kepo dolo barim mamai long kidunji kali lang lagi ada kali lang borla ada kola pusansi lo lapen amek kilong atum pusdami do kesan mening kit nanglitum ta a video ke theklong lo dontum lapen pinaan social media long ke kachet thang dolo nanglitum theklong lablo bonsi tami nanglitum munthima west karbi anglong a sorsi la sorni ke kipuchot langdam no nang hadak amei pi long ki dunatu mate hadak pen mai jud et pen ka chewang hut clock tower angden pusitami karbi richo phanta akeng koi petlo lata west karbi anglong asor lapen adaprang kaching koi phongjang ria long lata west karbi anglong asor la pusona khotona si la sorni bangke ilitum kepo che theklong lasi ilitum west karbi anglong asor ke ningduk arni yason mande ilitum karbi Aron barim kibie pole ilitum ningkiduk kali nilita karbi Aron barim ining ke hanga bangpu lapen Aron barim sitame labang so Aron barim amei long kidunji pupen accident ke photum phanchi theklong loksi ningduk arni poson mande ilitum abarim karbi richo aphan pusitame non ke solang bomlo lapen alangli akeng pusitame chinghang daklo arvi nathu lasi ilitum ningduk meme ilitum theklong lo dontum lapen social media long ta chang lo ilitum karbi khaitum piposi mate west karbi anglong ara ta tum piposi sorni lapusona khotuna kipunang ma ilitum chemang ni ilitum karbi Aron barim amei kachingrum kachitu dunji anin ke hang mate ning ke hang tu dupik konta lapusona khotuna kipu ro abangki ilitum ningduk ni mate west karbi anglong ara kidun sar kumpan ki sining dukani sensi mandelo kupi kup aku pai lone west karbi anglong ara ta nasi labang kisu det atum ke kacerap dun kenang sot cm sar tomanta nalitum labang so video kelang pen nalitum kopi ma kamatha nalitum comments long than pachini no nili Aron barim amei kibia pole nining kiduk kali west karbi anglong ara ta phan sita west karbi anglong ara pen kidunji mate amul armu kachipa ong dunji pu along khotuna ke pho bang west karbi anglong ara ta tuman si che theklong chot ala so posi nili ning kiduk mate la sorn ke ning dukar ni son si mandet kaningje lasinang litum comments long than pachini na lapen labang so ke so that ke pho that atum phan ke kelang dun lapen pameda prangjia phan kithikiding mate Dr. Tuliram ronghang sar tumanda chuning rilo alang litum han ka cherap dun kenang sa lasipinia video kamang ke kiding pigi alilo dontum la an cholo nalitum kelang pajut thor apot nalitum han ning sampiklo lapen choro lo dumi thak me kardom kurbang thu